roku, co to gówno. W związku z tym, iż las jodłowy o nazwie Nałęczowianki smak spalił się przez pierdzącego żubra. Nagle wszystkie zwierzęta zaczęły śpiewać oto tą pieśń, czyli pieśń zwierząt i inaczej polskiej nałęczowianki smak. Dzień dobry Państwu. Tomek, Paweł. No nie będzie co tu wygadać, klachać po prostu z książki. Ale mogę ci tu prowadzić wiadomości. O. Chwila, tak panie rozeszenie? Tak? Chwila, doszło mnie sły, że jakaś baba ci po ulicy śpiewa tą sobie piosenkę. Niestety Państwo, ale mam dla Was przykrą wiadomość. Dla sekretarza. Niestety, gadu, Tomek. niestety gadu, nie jesteście przez otworzenie Biedronki i... To Kciuszka. Mama to otwiera. Daria. Tomek. Paweł. A to je łyżki rano. Ja. Zaginęło w pamięć, gadu po prostu zaginęło w pamięć. Przekonam Państwo, mi się tak samo jest przykro, ponieważ zawsze pisałam z takim panem, który miał 50 lat, wie Pan jak się nazywa? Andrzej. Ale dobrze, to moje prywatne kwestie. Do widzenia, a w sklepie tak nie to Kciuszka zagrać swoje miejsce. Mam jeszcze coś do powiedzenia. Właśnie się dowiedziałam, że najśmieszniejszymi filmami na YouTube są 3 dziewczyny, Dome, Ewel and Jessa, które parodują TV, a nazywają się Nienormalne 1 i do 7 części. Koniec. I prosimy oglądać. Tararara.